Lemas. Wah. Ada munyi tuh. Wah, tiang sampun kamu ya. Oh, sampun, sampun. Waduh, dan kita katuru, ayo, teki. Sira Wirata Sungsang. Sing idang pulas, sing Wirata Sungsang. Werniang sira masang jaring sudra. Terus sanikanang jaring sudra. Oh, masang panjangkal. Tan singsan. Menawan satru matur kamu. Iya, coba apa? Baru tadi kanang. Jaring sudra apa nyengkar ya? Yén sing pelih ada pengako musuh teka mau. Musuh utama. Oh. Antian paratnyan ya tu Wirata Sungsang. Sakti. Sinduluk. Ri sapa dateng kua sira karyana patih ané ngunguang. Wong kidang dadi nawang ngrauh dané Gusti Patih. Bener. Cia. Wirata Sungsang yatiman. Wéh. Wirata Sungsang saja ibu. Noh, enak pada tangian kita. Bangun, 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 bangun. Iki ana satru ané ngarep tumangké. Né ada musuh di aut ibu né jani. Satru. Yan yukti kita para wira. Mriki. Niki mriko. Wih. Nantang. Orang ke papak ke penuh yaya teki sira Wirata Sungsang. Oh. Wih. Yén mula seken déwa sakti mawisésa, mai jani papak kawisésan Wirata Sungsang. Iya. Wirata Sungsang ya tinggal. Wéh, Wirata Sungsang saja ibu. Waduh, ampun apa ya tuh, ada apa? Ah, kengké ya kena ibalat. Mrene ya timulan mangkane. Oh, kemu jani. Ya, mangkane segera-segera. Terus, terus, Gusti, Gusti. Waduh, luwih lancang payu ya. Cara dalan nang ngantos belakang. Ya, luwih suarpa mapa geni. Yang wakian temake. Sanurungan pejah ingani kemana. Sing mau mati kok jani. Terus, Gusti. Jadi. Terus, eksekusi, Gusti. Oh, ya. Wan, wan, delong, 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 mangkene. Api. Yo, ayo, teki pusaka hane kuat aja. Oh, niki pinaka pusaka panjenengan Kediri Raja. Yo, ayo, teki pinaka sarana mangkiri kabeh. Nah, niki sané sida makutang ngangkit angkihan ipun Nyi Wirata Sungsang. Lamun kana kasida. Oh, nempol ya teka kanang masakan sirah. Né, né kenyempal. Masakan sirah ya. Langsung. Antos, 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 antos. Antiang, antiang, antiang. Antos. Iki kala mertiu bepraya mrih katene patang urip. Nah, ane Gusti Patih mertiu jiwa. Lakar kemu lanjut ki. Terus ampun bergoyang. Alon-alon, Gusti. Maganjaran anu Wirata Sungsang. Oh. Tiang congkak. Congkak. Yatu sira. Wani anuwek-nuwek keris kalaning sira. Para monik uyang-uyang itu. Wéh! Musuh campah saja iku. Dong bani nepek-nepek sangkah sira. Mingkini, mingkini kanang sesanan Temaku Patih. Remeni, remeni sesanan Temaku Patih. Wéh, mirip kéné sesanané dadi patih. Dija cai maguru dadi patih kéné? Patih! Yan sayang kita ring urip. Pamulih! Pamulih, oh, nika. Kungkum makana ikanang setrenda. Wéh! Yén nu cai marasa padalem tekén angkihan ibuné. Mulih, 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 mulih. Alih, alih kurenan ibuné. Mulih! Rangga. Ya. Manawa, ya, ya, silang, ya. Kadén nak sing bisa mabanyolan. Masa Gusti Patih niki nyangkut kurenan? Sira. Wiraja Sungsang ya, tinggal. Héi, Wirada Sungsang, Déwa. Adi ampun apa ya, tuh, ati-ati. Manawa tan sing sal karnanku. Wong ngrenga ya telur kang wakian tengah. Éngkén raos Déwané mara, mirip sing pelih tiang ningeh raos Déwané mara. Pamulih ki ulun mangkana. Mulih koné waké kéto. Ah. Cakep. Ya. Maciri nak mau kabibil. Maciri lemu getah. Sayuakti, yén ampun nak takut nak jejeh jeg mulih borina pang nyaruang getah apa deh ngénten. Menawa kita takut yayan mangkini. Yén Déwa jejeh. Adian kita maka mulih. Déwa mulih mu, bubuk ben. Kéwala ayo kita gawe rogi atur ikan ané kanang jagat. Kéwala suud, i Déwa nguwugang ané madan jagat, apa buin itu di Kediri. Adian kenapa hidup dah? Menggeger. Héi. Mertiu jiwa nantang baya punyan. Héi, mertiu jiwa nantang baya saja ibu. Yan mangkini apan kita menawa weruh ring sananta kita maka patih. Ni saja apa kita wani anuak-nuak. Risana kalan sira aturu manuta di kanang paturo. Wah. Yén kéné nyén unduk ibuné dadi patih. Éh, dong bani nepek tangkah tiangé, tatkalané tiang sirep patih apa ibu tau? Ora ngerti apa menawa sing saliya di Wirada Sungsang. Mirip apa pelih sira Wirada Sungsang? Kenapa, Gusti? Cek! Wirada Sungsang ya, Timan. Wirada Sungsang. Aja tanya dosa, ki ulun lawan, Mak. Mai, Déwa matakon pelih Déwa niki, Cuk. Menawa teki teliti, ri kang sasananda. Oh, gawe rugi atur ika kanane kanang candi. Mirip Déwa ngesap kén parilaksanané Déwané. Nguwugang ané madan jagat, matiang anak ané sing ngelah pelih. Waduh, wis tuwang tanpa dosa. Betul. Bilih, bilih. Wong rare ya tetan anu risadosane. Ya, jek itu ada nista. Muat-muakan liak nista dambu ya jek itu. Déwa sing milin-milin musuh, alih ning gedé ané naé lawan. Nak cenik koné nawang apa matiang Déwa masih. To madan Déwa liak nista. Kenapa, kenapa? Geger. Ulun keni, keni kanang. Wéh. Raso-raso apa-apa, menang, silukan, susah. Kéngkén, bicara api, mohin lengis. Nyasar saya ngapa-ngapa, bener sira Wirada Sungsang. Siap. Wah. Muda tui ayo pikir sira mercu jiwa. Wéh, muda cainu, makejap tekuh cainu, belek paban ibuné nu. Menawa kita natan maweruh parwata di kandang jagat, anu ibarat di kandang kanggo gini to. Mirib iba engsap, mirib iba sing nawang. Di gumine ada ketekang dadua ane madan Rwa Bhinneda. Anu purusa anu di kandang Paradana. Ada luh kalawane muani. Anu kiwa kalawan di kandang tengen. Ada tengebon, ada tengawan. Yan kita ngarah akana sing soal yaya teki ngarah di kandang kemiwa, mati-mati marut di kandang jagat ayu. Dong bani bengorang pelih pejalan tiange. Mematiang-matiang anak ane sing lakni. Mapan sira wirane sungsang anyiwi marang panugrahan sira Hyang Durga Maha Birawi. Mapan tiang nyiwi kanti panugrahan Ida Hyang Durga Hyang Birawi. Yan tan anu ikanang pengiwu, yan tan anu ikanang wirada sungsang, siapa beprayo angraksa padurgaman ketengetan ikanang setra. Yen sing ada pengiwu, yen sing ada wirada sungsang, nyen kengenepang. Siap. Wirada sungsang ya ingan. Antian suwe, antian akuih wecar. Saja mula nak luh yen makelo, jak liu yen liu nang raos, Dewa. Adi aku nak ora. Menggeger idap Dewa dia ni. Angadakaken gati kanang Rwa Bhinneda aning jagat Badung. Orang ane madan raos ane madan Rwa Bhinneda di jagat kita. Ing ulun sampun antian kamu kuwi. Menawa bener. Ana yata Rwa Bhinneda aning jagat. Nak mula saja cara raos Dewa, nak ada Rwa Bhinneda di jagat. Antian beda yata ki kang sasanane. Kewala tios melenan pejalan pelaksanane. Kewala tunggal di kanang budine. Ya, besik tetujon itu. Sida aruk moksada jagat di Triyuja iki. Tetujone sing jadelen, malih ane madan moksatem jagat iki. Mangkana juga kaya wakyanta, pangwarahaken kita anyiwi panugrahan Sri Hyang Hyang Ning. Ane Gusti Patih Panawang, Dewa kapica panugrahan Hyang Betari Durga. Kewala mangkene dah. Mangke ulun juga anyiwi panugrahan sira Sang Hyang Tri Semaya. Nah, dane Gusti Patih nyiwi panugrahan Ida Sang Hyang Tri Semaya. Brahma Wisnu Kalawan Iswara Tua. Brahma Wisnu Iswara Tua. Ajian sida, ang marisuda sida angirtiaken gati kanang. Pang nyidang marisudang jagat, ai jagat kerta. Iya, semua tani. Yan anu satru kaya kita. Wenang yata prasta aning jagat. Oh, yen ada musuh cara dewa, wenang waki matiang ada. Ada aku nak jaga. Geger kali dewa ni. Mercu jiwa yanto ning wahana. Mercu jiwa yen saja itu. Kita menari kanang sesana. Lah, edek kasihan ibu ni. Yan kita ngelari kanang sesanaken, ngelari kanang penengen, ngelari kanang. Mangke ulun beparaya ngelari kanang sesanaken, ngelari kanang penengen, cepok kanang penengen. Nah, mangkin sampun cina. Tanpa isi celangan tadi mau lepas. Weh, Dewa Ratu. Tan dudu ya tukang wakian tukang. Sing pocol waki teka mai jani. Wah, aning jeleng kana hidup pada lebih kata kena kata kena. Ijo kena di mana? Popang, popang, ya, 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 ya. Ira kawi saya tengah pada mencelak dia. Nah, jani je pada ini. Cara siapa pada tajenin sambung kacau. Wah, enak pada anu kana hidup. Alon-alon Gusti. Kasuarangipun Wirada Sungsang, Gusti. Cepat ya. Ajinian nista dharma tapa petapa. Si Dede aja. Papa yang pegangin Dede. Papa, pegangin Dede. Iraga sungsang ngrangsuk ring kandang ikan. Wani ngalahkan Sri Sang Hyang Darma. Sang Hyang Catur Winasa. Asta Buta, Asta Dasa, Maha Buta. Dua ngrangsukaken Sri Sang Hyang Catur Sang. Kalerang, kalerang. Kalerang, kalerang. Bodo ngrangsuk kapanulikan urusan. Apedet kapagringsing ngabrang-abrangan. Apada ngaluh dadi. Amego angsa. Angkana panugrahan sira sang. Sira sang. Aweh panugrahan. Hariwos pada. Bapak ada pencet. Mau lepas. Asuya. Udah. Dede aja. Upaya hamruat maka malu petakan kana jagat. Ini sudah. Maka wancangan waduan kala samunan. Wahanan kanang buta buti kala kali yaksa yaksi. Mangkina padadan sira. Pepareng-pepareng lawan sira. Wiparaya amusti kanang saji. Mara kanang catus. Nak baladan peparang lawan tempat.